Hei rui pui tingmei. Aniu ringhpui tingmik man khou. Kaloumeipu Poubauhmei ta how puni. Khoutei ai neihlamei tuai lang 32, Kandih Ringhmei Duiriang hei. Hei thu Namdai Gaymei Kanan ram tei. Akhang neihlamei pirun tei na guang the. Kumna kandih ram khou hei, bam sang lak khe. Meic guayna ta gaymei tingzin. Asei December 26 kaneimei ngai luaimei nei Christmas tuang nkhammei ngai di themei tuang tingmik tingzin tuang gaymei tingmik ariulouna kadaw chamei tiilouna Ravguangc rui aniu khang kadaw chamei tiiloumei ta Ravguangc reyliang Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou aniu tuang leaders guay kaluan kasiamhlouna mi tuang bam khou gang ding tow khang kasiamhloumei khang tei ni kumna kaluaina thuanc ku pi tuang the. Kumna reyliang aniu Bible la bam khatna aniu tuang phay ding khang king cham khou, neihlana Ringhpouc ta kalum o, neihlamei lu suanna kama khou guang o. Ringhpouc hei Ravguangc e twmei thay o. Kamei rui aniu ta damclou e. Aniu hei katuang e. Aniu hei kamei nunc e. Aniu hei kalauziu nunc e. Ravguangc tuang nthanmei lat chuloumei khou, chuloumei kathui khou Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw diu. Kumna aniu tuang kahow nimei tuang duan kumna pa patlou rey ni e. Aniu tuang latpi ruina Jisu Khrista ramh guayna kaipouc twna sei tuang latpi the. Lanc patmei lu khang hymdaih lu 119. Lanc patmei ravsuai aniu tuang church executive gay khian dei kamei ruina laalou puni, tithaymei ganv nai e, syan kha ganv nai e, mei khou tei hymdaih lu 1501. Mei hei salou puni, mei tuang lu tei diki bam puni, syan kha kalumlou nimei, Kalanchungc deacon. Nugaymei lu Men Society, Bible palou nimei Lanbangliu, pari ganv pari pou rui laalou puni, piangmei lu khang Khristian luzam khou 107. Hei Christmas, neihla Christmas mei puang gaymei tuai the twna samei tei aniu suan cham lana piang puni. Na piangmei ravsuai Mathiu kalum lana karianglou nimei tei K Tazinnang church tuang deacon kamei rui na lou puni. Kumna aniu tuang duan kahow khang, aniu lanc patmei lu khang, hymdaih lu khou 119, baanchara nunc lu khwan sw e, di ruina ep bam puni, mei tei mei guayna tingthau cham salou khou. Baanchara nunc lu khwan sw e, tingzang ru khou san, sing guan guay khou kalang e. Aniu neihla lu khwan tei. Kau liangmei khou. Ravguangc hymdaih kan de. Guayna kabam kabam dungc kailou kan e ti thei, aniu tuang service ganv hei kai kuloumei, aniu tuang deacon kamei rui kabam guang laaloumei sw kan ni o. Guayna, pi khum kailou kan hei mata khat, ruina na kalum khou. Kaganv kaguayna khou nduan nang kha bammei, damclou bammei Ravguangc, nang bang aniu guay ta kamei bam sle, tarik suina padeih khou tarik kahou mak khou le, tau phau gayna zay guang bammei Ravguangc nang ta daihna thuanc ku the, sei nkhamhmei tuang tingmik swna, laa khang kakum kaganv gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc nang zanc ta daihna thuanc ku the. Mi lungc guay nthukmei swna nang bang aniu mi tuang hall lungc khou guangna bam gaymei maansei guay tuang azu guay tei Ravguangc nang rui kuaklouna, mei tuang service lungc khou katuak kham nam nimei tuang, aniu ta disturb sw nimei tuang, problem sw nimei tuang azu guay tei duna lagatlou pu nang baanv silung tuang the. Kumna mi tuang duan lungc khou nthukmei swna bam si nang tuang gospel la sa pat nimei khou, ramei the zaylouna bam bammei khou, kage naimei sa swan nimei maansei guay khou ni, Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei tei lwmluailouna, nthuihna sa swan patlana, nang tuang suaihiam laatowna tat pat damei tuang service tiswlou pu twna, kaganv kaguayna khou nkhan duanglou bammei Ravguangc Nazareth Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney tuang the. Amen. Gay the, aniu guay tuang service line patlou kamei le kazauhna, aniu church compound khou bammei nzianmei, church ku khang guang lana khang bammei nunc, meic hei zumei, kapaeng kazang khou bammei guay tei aniu tuang service khou khang line patlou kan the. Kumna meic guayna gulou thu, aniu tuang service khou Ravguangc tuang suaihiam lamei service sw khang, asei hei aniu rana tingkum khumna ngaina bam, ngai khwanna bammei tei, asei tuang khammei tingmik di the. Kumna hei khou rui hianmei, nzianmei, chana puna swmei, swnrei panrian swmei, kapaeng kazang thangc rui puipu ta ngai nchamlou nina, kaina sai guay ta ngai nchamlou nina guang bammei hei zumei guay kan, kainunc khou gu lana, asei tuang nkhammei tuang Christmas tuang suaihiammei meic guayna la ncham khou, meic guayna sadi sadamei tuang swlouna, kaganv hei piu suina piu lana, aniu Ravguangc tuang suaihiam la khou samei abiak thu rui kariatloumei tuang e. Mei nai la diu, guau guang the, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Nunmei kai Ravguangc, samdan diu, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Guloumeipu rui guang thu the, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Tingzang khou ta guay rui tuan diu, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Swmmei le zauzian rui sin the, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Katuang tunmei rui gulou the, namei Ravguangc, tingsaeng ringmeipu nchu nzianmei guangna. Ngamparymei, ringmei Ravguangc, nzian thaymei kaipouc, Poubauhmei nang zauzian daihmei khalana aniu khou khamnam katuak katinmei tiilou makna, maansei kathuicna ta gayna mei tuang hall khou zay guangloumei khang ta Poubauhmei nang ta daihna thuanc ku the. Guangloumei guay rui pumtan lang guang makna, katuang ravkai hei taanv nina ding e twmei ninglou lana, pumtan sw makna khatni katit katinmei tuang paisa bam sini, phungc guang luna tiipatlou bammei tuang paisa sandui guay hei Poubauhmei nang khou sinlou the, nang rui sinpiulouna khatni Poubauhmei nang tuang suaihiam gaymei tuang paisa sandui tiswlou tu khang nang khou tiiloupui tuang the. Kumna Poubauhmei tiipatlou bammei, maansei kathuicna khou ni nang tuang zauzian suaihiam tei tiilou dat lana, guang datmei kaganv khou ni mei khang suang bu buna tiipat lana, zaihmei lungc khou aniu tuang building hei kasiam thau ngam khang nang rui suaihiamlou o, khalou o. Kumna Poubauhmei, mi tuang syan hei sinpiu thau pi ganv khou, nang hymdaihmei khou sinpiu lana khatni nang tuang zauzian hei kasing thu lana maansei guayna rui khwanna bam diu khang nang tuang charynmei zauzian charynna suaihiamlou padu khang rui, aniu khang rui thei lana ningtow dat kanmei nzian thaymei ringhmei Ravguangc na, Poubauhmei Jisu nthanmei zanc khou kat gut lana thuanc kuna nai e. Amen. Meic ku the, meic guayna ta kabam kabam nunc guay la tho. Chuloumei kaguayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiamna tuang sw di tho. Chuloumei guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam guayna tiilouna, chwnchui ngammei pui nunc, suaihiamna tuangmei pui nunc sw kadi tho, samei kumna saloumei tuang the. Pa kasuaklou nimei lu Lanbangliu kamei tei kaganv laaloumei sw di tho, kum kani ti thei ai dingthau tei mak sini pari pou tw ruina, kumna kaganv laaloumei sw kani tho. Asei zingbangc Bible singguangmei guay rui zauchamlou khang, Isaia 9 tuang 6, Isaia 9 tuang 6, latpy rui guang nimei guangc. Aniu khang ngana kiu puatlou the, na mpouh akhat tiguang the, katuang disinmei tei kabou khou lou puni, kata kiu charynmei zayloumeipu, ngamparymei Ravguangc, tingsaengzaengpu, nchuzangmei guangcna twna kaw puni. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Gaymei tingzin. Sei aniu, nai, mei kaimei lungc khou, Ravguangc rui nzianloumei paan khou aniu mei suina ngailou the. Aniu rui machunna bammei Christmas bammei sei luaimei di the. Kumna aniu sei zingbangc khamhmei khou, aniu tuang theme khou, tiiloumei tuang latku bangc khou ta aniu duina kaphian khou. Kumna, pary gaymei welcome nunc ta kahawna related swmei, mi tuang Christmas tuang pary, luan khou tei, rawmei nunc ta rav suina rav kei kan the. Mi tei ai kaluai dat mak khe tiki, aniu tuang theme tiiloumei theilayna, sei tuang topic hei, Jisu ramh guayna kaipouc twmei hei aniu tuang theme the. Jesus Christ is the Lord of all. Jisu ramh guayna kaipouc twmei tuang theme bangc khou aniu mata khat, sei tingzin hei pian ni tuang the. Kumna mi tuang topic hei gaymei rana the, sei luan hei. Kumna katuang description, Jisu Khrista lam khou, Isaiah, prophet Isaiah khou, Ravguangc rui na prophesy swmei ta ni, katuang kazanc padeih swna prophesy swmei lang ta, aniu pary luan swna rav kei tuang the. Program ta singbo ma, program ta ai mu ka the, sorry. Aniu welcome nunc ta kahawna, Jisu Khrista charynmei zayloumeipu, kumna kata katuang zanc reyliangmei ta the. Kumna kaneimei khou tei Jisu Khrista ngamparymei Ravguangc, Almighty God. Thumhmei khou tei Jisu Khrista tingsaengzaeng kaipouc, tingsaengzaengpu, Almighty Father twmei, Everlasting Father ni, tingsaengzaeng kaipouc. Kumna padeihmei sei tingzin hei panguh khou, Jisu Khrista chuzaenghmei guangc lathuan aniu rav kaimei tei, lathuan aniu kintowmei tei, kumna ta panguhmei khou Jisu Khrista ramh guayna kaipouc summarize lou tuang the. Kumna kazanc padeih naimei khou tei, panguhna ramh guayna kaipouc swna sei tingzin hei aniu pian ni tuang the. Kumna mi tuang topic theilayna zauc bammei ganv khou, tina kha, rav kei kamei pary guay ta briefing swlou sei tingzin na kumna sum up swlou the, luailou khang the. Kumna pary aniu kahaw mak khou aniu rui thay e. Christmas hei tingkum pum aniu Christian sw parap tu khou rui, or running mei guay ta kum Christmas aniu observe sw khang tuang the. Kumna aniu lasi khou Christmas tuang hei gay si. Kumna aniu Christmas hei mpeyna kha, kum sa ni, kalulung tuang ngai kumna, khum ngai kumna aniu kumna, Christian mei guay rui ngai bam tuang the. Kummei ki kathuk thukmei mpeyna nai. Aniu kathuk laatowna ngaimei ni nai the, kathuk thai sa mak ngaimei ni nai the. Tingkum asaekc kaganv asaekc kata kumna Christmas hei twna swmei tingkum ni sa nai kan the. Kummei tiki aniu kakum kaganv takuna bammei khou hei aniu kabah thay bu guaymei ting tuang, mi tuang tingkum takumei theilayna, aniu Christian khou mature sw mei theilayna, aniu kabah thayna tagu khang thu kena mei la khan de, reyliang salou ni e. Kumna Bible hei reyliangmei khou, reyliangmei tuang question mark hei, aniu rui New Testament khou zaengmei ganv khou, where is he? Kamei tei tabui khou cho? Born the King of the Jews. Jews mei tuang guangc na pa puatmei kiu tabui khou cho twmei hei reyliangmei tuang question. Matthew 2 tuang 2 ta ni, New Testament khou reyliangmei tuang question. Kumna Old Testament khou ni reyliangmei tuang question zauc ta di ke, Adam kana, Adam rui Eve, Adam rui paap kaimei ta Ravguangc rui Adam khou sa khwan the. God say to Adam, Where are you? Nang tabui thangc cho? Adam, nang tabui thangc cho? Where are you? Genesis 3 tuang 9 aniu how e. Question hei Bible, New Testament khou rey liangmei tuang question tei ni zauc tiki, where is he? Kamei tei tabui thangc cho? Jews mei tuang guangc guan e tuang tei tabui thangc cho twmei tuang question rey liangmei. Kumna Old Testament khou ta zauc tiki ni rey liangmei question tei, Where are you, Adam? Adam, nang tabui thangc bam cho? Hei kiu Ravguangc Adam bammei bam thay ti mak ni. Thay mak tuang rap e ni. Kabau peyna nai the. Adam hei Eden bikuan khou, Adam ta Ravguangc rui tiilou. Adam Eden bikuan khou kap ngam the twmei thay. Ravguangc how ngam parimei Ravguangc e se. Kummei tu tabui zaeng khou rui, Adam, nang tabui thangc bam cho? Twna than bam cho? Mi tuang lat khan hei aniu kakhan nung lat khan the. Ravguangc thay pary e, Adam hei khou bam e twmei. Kamei paap kailouna zakna fellowship tei, Ravguangc le lam mei tei tam, kamei zakna paap lou lung kai bamna, Ravguangc khou kamei zakna ta bammei tei, dup ta bammei tei, Ravguangc thay. Tiki Ravguangc rui Adam ta nang tabui thangc cho na sa bammei kabau, tabui cho twmei ta thu aniu rui thay e. Adam, nang amaan the. Adam is lost, he is lost. Kamei amaan the. Kumna kamei Ravguangc kage nai the twmei kamei realize sw kan. Kamei kabau thay kan di thu, Adam hei Ravguangc le relationship naimei tei bakna amaanna, paap kaimei zaeng khou rui Ravguangc le tam the twmei hei Adam bap ta, Adam, nang tabui thangc bam cho? Ravguangc rui Adam khou lat khan sw e. Mi tuang lat khan thukmei khou rui the, sei Christmas guangmei hei ni. Mi lat khan mak e tei Christmas guang pla e. Christmas nai pla e. Purpose mak e. Ravguangc maansei incarnate sw khang reason mak e. Katuang purpose mak e. Hei zaeng khou rui asei aniu Christmas bammei hei, tabui tei kabangbi khou, tabui tuang zaeng khou rui cho twmei hei, aniu kabangbi thay ni nai. Kummei tu thu, Jisu Khrista ta laalou makmei nunc guay khou question, Where are you? Ravguangc rui question sw. Same question. Sei tingzin mi guayna kumna than mei de. Nang Christian mei kakhou puan bam nuh e. Ravningmei tuang lulung khou lung bam nuh e. Ravkai ta suina bam nuh e. Puan thanmei kachang kalingmei Ravguangc tuang zauzian lwm ta laa taw mak ge sa. Where are you twmei hei, hei tuang question hei na khou sei tingzin hei mi guayna khou Ravguangc na tii bam tuang the. Hei tuang purpose, hei tuang kabah twna realize sw e tei khou Christmas hei meaningful sw e. Kum mak ge thu Christmas hei pung alu swlouna, luzam swna, merian kanung buaimei lana, mi bung daihmei ta tii thikmei la duna, na khat na nai exercise sw timei thu physical gain sa nai the. Heilouna taanv bam e. Spiritual bumaengh khang gaengmei la taw bam e. Hei tuang lat khan na mi guayna kumna kumna bam khou. Hei zaeng khou rui, Ravguangc rui Adam khou tithaylou nimei thu, Adam nang hei amaan the, Ravguangc kage nai e. Kabangbi khou tei Ravguangc rui fellowship sw, Ravguangc rui kagay khou tei Bible ta sa ni, visit sw, Ravguangc le katuang intimacy, fellowship ta, relationship ta gay hakna nzianna sui fellowship swna bammei tei, hei tuang fellowship ta tak the sa e. Kumna asei tingzin hei, hei tuang power aniu khou tithaylou ta meic guayna amaan the. Kumna Bible sa e, Jews mei thay mak ge, Gentile mei thay mak ge, tumei thay mak ge, gaymei thay mak ge. None. The legalistic swna, kariak ta chuimei, formality swmei, rules piu chuimei thay mak. O, Kumna sa ni so, lulung khou moral sw makmei, lulung khou gay makmei, moral swmei, nthau baloumei, talemei nai kaguay ni khina dam khina Bible sa. Bible sa kum twna, none is righteous, comes short of the glory of God. Ravguangc tuang hianriang tang dam khina Bible sa. Zemei nunc guay, Jisu Khrista ta nang kaipouc e na loulou mak ge thu, sei mi guayna kali nai. Nang tuang designation tabui bam sa thay. Nang latrik thay bam nuh e, nang latrik hei, nang tuang class, qualification khat bam nuh e. Nang mpeyna kha merit list bam nuh e. Nang tuang, this, nang tuang quality hei maansei rui chakhwang swlou mak e. Nang tuang lulung hei nai la bam. Jisu Khrista lou tow mak khe thu, Jisu Khrista ta nang kaipouc e na lou mak ge. Asei Christmas bammei hei nang khang the, akhang the twmei hei mi tuang latkaeng hei opening khou kumna salou ni tuang the. Christmas twmei kha ram bam e. It's a message of God's love. Nzianmei zaeng, Ravguangc nzian langpui zaeng khou rui, John 3:16. Nzian langpui zaeng khou rui Kanac Mpouh ta ndiulou tuang the sa. Kumna asei aniu theme khou hyna bammei aniu khang ngana kiu pualou bam, pualou the twna salou bam tuang theme Isaiah kiu khou, Isaiah tuang latrik hei 66 chapter kaguayna khou Messiah guang nimei lam khou salou tuang, prophesy salou. Isaiah hei Jisu Khrista guang tingkum 700 bu thangc rui, Ravguangc rui Isaiah, atuang raeng guay hei luailou the. Ai nzianpui zaeng khou rui maansei nunc guay ta kalou khou atuang raeng guay luai the, mi hei prophesy swlou thu twna Isaiah khou Ravguangc tuang Bumaengh rui kachulou the. Mi hei Ravguangc tuang Jisu Khrista khou enthroning rui khatni guangc swmei tuang, guangc bam paeng khou duhmei tuang zanc khang padeih sei tiiloumei tuang zanc hei aniu Christmas khou bai piak kan Ravguangc tuang ni kahou Ravguangc kalai makmei Ravguangc, nchumhmei Ravguangc, paap ta thay makmei Ravguangc. Holy samei hei, thanmei samei ganv khou aniu rui, aniu tuang lungning khou tatmei thu dilou nthan thiak ngau la, twmei tian thanmei khang ning e. Paap taanc thay makmei tuang nature. God is love. Ravguangc katuang nature itself is love. Ravguangc katuang lulung hei nzianmei de. Aniu thu, aniu tuang lulung hei nzianmei ramh e, akhat ta nzian e, aniu rui share swna, aniu rui karamna nzian bam e. Ravguangc thu katuang nature, inborn, katuang nature, love. Mpeyna difference nai, mi lam hei mpeyna aniu exegesis swna kabang kathai thu kare thu, thuk mi tuang. Kum twna, aniu katuang deity kaguayna hei aniu kaganv katina khou aniu thay ngam mak ge. Bai the? Kumna, asei Christmas tuang message thu, aniu tau tau kumna kasukna sana bammei ganv khou, right now he is in our midst. Aniu chung khou bam tuang. Jisu Khrista in the form of Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei tuang, Bumaengh Nthanmei swna aniu kang khou tau hei kasukna bam tuang the. Ai nangniw ta tau sana bammei ganv khou Ravguangc Bumaengh rui the nangniw lung kasuk bammei tuang. Hei ta thu nang di the, nang lungning lan bam khang, kabah swlou khang, laalou khang, meditate swna ni mak kum khou. Jisu Khrista hei ramh guayna kaipouc. Jesus Christ is the Lord of all. Jisu Khrista hei ramh guayna kaipouc. Kaipouc tw e thu, salou kamei Ravguangc rui na, Ravguangc rui kanac lam khou maansei sw lou guang nimei pu hei heikumhmei pu puni. Tabui zaeng khou mi tuang background hei Isaiah khou hylou tuang aniu zauc e ta tei, kandih tuang lulung khou rey nunc ni, guangc khat, meic ram la sa ta coronation sa, guangc khat ta ordination sa ceremony khou hei kanamv lai liangmei guangc, tandaumei guangc, ngammei guangc twna entitle swna guangc bam paeng khou dung nimei tuang enthroned swmei name tei kumna zanc ta tii thaulou ra bina. Kum twna, mi tuang background ta related swna Ravguangc rui na Jisu Khrista hei kum sa bo. Aniu Christmas tuang theme khou naimei guay tei ni. Charynmei zayloumeipu twna kau puni. Jisu Khrista hei ngamparymei Ravguangc. Jisu Khrista hei tingsaengzaengpu. Jisu Khrista hei nchunzaenghmei guangc. Jisu Khrista hei, hei tei the. Kumna aniu Jisu Khrista ravguayna kaipouc twmei summarize. Kumna aniu pary, welcome nunc rui kahowna akhat akhat khat swna katuang description details swna aniu kingna the. Aniu ni Centre Church ngai ta twna pary kanei thum, kanei, kanei ta chu mak khe. Thay mak khe. Tiki, lakhwan thu aniu witness sw cham the. Sw the. Chuzaenghmei guangc. Kumna mi tuang lam hei ngamparymei ramhguayna kaipouc tw e thu, mi tuang entitle guay nai ti mak tu kumna ngamparymei swna. Kumna mi tuang entitle ta aniu duina kha samlap mak khatni. Kumna zauclouna, aniu tuang, sai tuang tingzin message mak tang lu sw the. Wonderful Counselor, charynmei zayloumei. Ravguangc, Ravguangc katuang guangcdic, Jisu Khrista tuang guangcdic hei aniu rui thaylou khang at present tau tau swna, he is, aniu hei in Jisu Khrista tuang laaloumei nunc guay hei spiritual kingdom, bumaengh tuang guangcdic khou guang bammei nunc guay the. Kum tina, aniu hei kandih tuang pumc swan manuh e ki, bumaengh pumc karau gaymei guay tei neihlouna bam khou. Aniu example khat sana, ganv khat pu hei, ganv khat pu hei, ai hei, atuang haksaeng pumc hei karau ga hak bam nuh the. Bam kini, bung ni ki gina, karau ga hak bam nuh the. Bumaengh khou karau si tia, hei haksaeng pumc hei karau gaymei na, kachik pumc tan nai the. Kum twna, atuang haksaeng pumc ta aniu rui howmei khou visible swmei khou aniu notice sw khou. Atuang haksaeng pumc khou aniu rui zauclou, hei thu kakhaeng ta ngam puni, hei kum ngam puni, hei kum ta ngam puni, sa ngam puni, sw ngam puni, ta ngam puni twmei nangniw thayna. Ki aniu rui how makmei khou tei, bumaengh pumc ta swan ra, swan, bumaengh pumc tei swanmei ganv thu hei kahak bam sini, paymei tu. Hei kum twna, Ravguangc na sw bam sini. Nang tuang bumaengh tuang pumc tei, bumaengh tei tu ta ti tu ti mak e tu. Paralyze. Haksaeng pumc tu kahak tu. Kummei thu nang hei bumaengh luang ta zauc karap tu nang hei sa ngam ma, kalung ngam ma, khan ngam ma, ram kuina hei mapung phangmei sw. Mi hei aniu, makum khou. Kumna tau hei, Jisu Khrista ta laaloumei nunc guay. Jisu Khrista ta lou bumaengh khou, bumaengh tuang guangcdic khou aniu guang a bam tu the. Kummei tu thu, aniu khou neihloumei ta mapung khou bam tu ni. Nang tuang haksaeng tuang problem azuh nai bam nuh e. Ki hei ta rui, kum twna Apostle Paul rui mpeyna katuang testimony salou ni. Katuang haksaeng pumc tuang mpeyna guang tap makmei guay tei, aniu rui zauclou mak maansei swna ngam lak khe twmei guay tei kamei rui ziuna kaneihlouna bam e. Stephen, first martyr ta, nui rim rim a, haksaeng pumc khwan tei siakna thei nina kei tina, kumna kasaeng ringna nui rim rim ngam ni swna, bumaengh khou kapumtan de. Kai the. Kamei hei charynmei zayloumeipu. Wonderful Counselor. Wonderful Counselor sw nimei hei, kamei hei infinite wisdom. Ningting kanganv makmei, maansei rui comprehend sw ngam makmei, maansei rui thay tak ngam makmei, ningtang ngam makmei, ningting mak ge thu kamei tu kumna charynmei zayloumeipu sw ngam na. Ravguangc hei charynmei zayloumeipu na. Katuang Ravguangc kapu rui kanow tuang Kanac hei kumhmei pu puni, Jisu Khrista hei kumhmei pu puni sa. Kumna kakhou hei, meic rammei lat sa the perfect wisdom. Aniu thu maansei, aniu thu sa e decision ga hak the, meeting sw kan the, example. Meeting swna as ga hak the, ding kailoumei ta, mi tuang ningting tei, mapung phaumei rap timei thu, limited being timei thu, infinite wisdom mak timei thu, perpetuate, meic rammei tuang sana, kanganv makmei tuang, ningting tei mak timei thu, aniu thu, ai, hei decision ta sa mak ni, ai, kalai dat khou, tui sini. Hei kum dat mak khe tu tuang e. Charynna zaylou khou samei hei ni, katuang deity, kagutna, Jisu Khrista. Hei kumhmei pu Khrista tei. Biu sw khou, kaneimei khou Almighty God, charynmei ngammeipu na samei hei, ngammeipu sw mak ge tu thu, guang kandih akhat, ngam naimei guang kandih sw nimei hei, kata against sw ngammei, kata, kumna sa athung ngammei, nai tu kamei ngammei guangcdic sw ngam mak ge na. Heikum twna, ngammeipu, ngampuimei Ravguangc, Ravguangc rui salou twna, guang puan nimeipu hei, ngampuimei guang ti de, Almighty God, ngammei Ravguangc the, salou tuang the. Ngam makmei nai tu thu guang kandih tei ti saeng saeng rule sw ngam twmei se. Kumna Bible ram peyna kha, katuang guang kandih kanganv nai dat mak khe ti saeng saeng. Tau tau swna, visible kingdom sw mak bam sw tho, tau tau invisible kingdom the. Kum twna lwmlou samei nunc aniu rui katak ta notice sw khang e. Americamei missionary nunc palouna, kaniw tuang lulung hei ryanra hak alungclou sini, kaniw khou khat sini, kaniw kai nunc maansei na mai ngam ti sini, kanow kana mai ngam ti sini, neihlana katuang ministry hei Ravguangc tuang ni e twna, khat sini, takmei tuang maengc taanmei tu sw tin cho. Aniu ram peyna question swna, charyn, charyn ning e, twmei lang di na. Kalam thu, aniu rui kathuk tu tang sa, mi kai ta kathuk tu laa tow twmei thu, ngampuimei tuang Ravguangc tuang guangcdic khou tei kamei bam twmei thu, ngampuimei guangcdic khou tei kamei guang bang khou tei bam twmei thu kamei ni ngam nai thu. Kum twna kakhou ngam mak tuang na. Kum twna kaniw hei katuakmei azuh nai mak guay ta akhaeng ngam mak, lung ngam mak lung guang tuang se. Kum twna aniu kaganv ganv khou as, ngak pu tuang ni de. Kaganv tei, kanac mpouh nai tei, mai ntaw luai di sini kuaklou. Ravguangc rui kaniw tan, kaniw kabah thay tu mak de. Ni, sau khou pat kanmei mai ntaw kanmei ta, ram seng kai ti. Hei kiu rammei sw ngam pun de. Kum dai. Mi tuang khouringh aphum mak kummei sini. Phum sa na. Latkaeng khatna sini. Baengloumei ganv khou, rammei pui ni pu ni, mi guayna khung. Kanac mpouh kung liangmei, nac mpouh twmei hei kung hak ni, kaganv twmei kung hak. Ntei kasi rana gari lung nteilou mak kuaklou. Tu kummei pui ni sa. Aniu kakhan khang peyna ni na. Jisu Khrista hei ngamparymei guang Ravguangc the. Kamei hei kummei pu the. Kummei tu nang ngamparymei tuang guangcdic khou nang members akhat swna nang hei, if you are citizen of the Almighty God, the kingdom ni, ngamparymei tuang kingdom khou tei, guangcdic khou tei citizen akhat sw e tu thu, nang katuang characters nai pla de, tuang e de. Katuang lulung ta nang khou nai pla de, reflect sw pla de, tuang e de. Nang khou pat pla de. Kakhan khang peyna kha. Ai khang ni nrit. Mi guayna khang nrit rap de. Hei la bam hei. Eternal Father. Jisu Khrista hei Father twmei hei source. Ramh guayna tuang. Meic ram la sou the source twna, resource twna, father twna tuang meaning concept ni. Kummei thu Jisu Khrista hei, ta aniu pu khat example sa. Jisu Khrista hei aniu ram kaguayna tuang eternal father, source kaguayna the. Aniu pu tuang lulung khou zauc gay ta. Na aniu source bam de. San sam zingmei khou aniu example sw lung ngam de. Aniu tuang lat sa tuang khou example sw ngam de. Aniu tuang taanv rui khou example sw ngam de. Aniu tuang tak tu tak zam khou example sw ngam de. Financially, aniu economics khou aniu, kaniw kage nai mak pa needs ta aniu tiilou ngam bam de. Shortage pey naina aniu tuang. Jisu Khrista hei eternal father, tingsaengzaeng. Kum tina, tingsaengzaeng pu, aniu pu guatmei nai dat khe, kagina. Pu. Kummei thu aniu hei katuang guangcdic khou Jisu Khrista ta aniu laalou e thu, pu e thu, na ding cho. Why you have to consider yourself as a servant? Aniu tu kumna bang tuang lulung kum bam khang. Na ding cho. Nang na lu the, nang na pou the. Pu the sai. Nang bang sw kan de thu. Nang sw bam tho. Ki aniu thu. Sai khou rui na di the twmei hei. Ningtowna amuh dat mak bam. Ravguangc tuang latkaeng na sa e. Nangniw khang tingsaengzaeng pu swlou kan. Pu hei protector de, provider de, caretaker de. Kalam peyna nai, provider ram khou guayna kage naimei supply swmei pu, pu. Caretaker, zauc sinna bammei pu. Nang khang ryanramei ganv khou nang ta pat ta guna, rambai hei tanmei ganv khou hei kabiu puni ryanra puni bammei ganv khou zauc sin bammei pu nai. Provider. Nang khang shortage guang ganv khou nang khang hei wat the twmei ganv khou pu nai na si. Nang pu nai na realize sw twmei. Kabah thay twmei. Asei aniu khang Christmas tiiloumei pu hei Ravguangc rui. Tingsaengzaeng pu thi de, nangniw pu thi de na. Meic baihmei rui sa tu ramei. New Testament tuang Bible khou Ravguangc Bumaengh rui saloumei mpeyna ngam parimei Ravguangc twmei lam khou Revelation khou nai, the Apostle Paul tuang epistle guay khou mpeyna nai. Ki Ravguangc rui saloumei latkaeng ta lou nimei zaeng hei latkaeng khou na ai sa bam the. Reference tii mak bammei kabah. Ravguangc ngam parimei Ravguangc rui na katuang plan thouraeng ta nai tangmei ganv khou maansei ta kanlou khang thouraeng naimei ganv khou, ana hei nangniw khang tingsaengzaeng pu swna lungclou nimei pu thi de na Ravguangc rui salou the. Ravguangc laalwm mak ge tu thow laalwm khou na. Prince of Peace. Prince of Peace na samei ganv khou aniu, kum sa ni sw, guangc anchuzaenghmei guangc na, guangc na twmei hei kandih tuang concept khou zauc e ta, guangc hei kana sw bammei hei, Jonathan kanei Saul ta aniu ningtow e ni zauc khou. Saul tei thei mak san Jonathan hei he cannot replace as a king. Kapu bam si nuhmei na, kalam tu kapu thei mak ge na. Heikumhmei tuang concept ram e. John khou words na sa ding cho. Latkaeng na sa ding cho. Latkaeng twmei tuang concept tei Bible tei katuang theological khou, theology khou zauc mak na. Words twmei tei rulers. Prince of Peace na samei rulers. Kum e thu, asei hei, ngam chuzaenghmei guangc na samei kiu, kamei hei aniu ta zaucsinna bammei pu, guangc swna bammei pu tuang di na. Kapu thei tangmei tang rui kanac rui lin dat khang, hei tang khwanna bammei tuang sense ta rapmei ni si. Hei zaeng khou chuzaenghmei guangc na sa bammei kiu, kamei hei aniu tuang rulers. Nangniw tuang zaucsinmei pu khang ndiu guang nimei pu the. Mi hei tingkum 700 hu ta san, Jisu Khrista guang dat puni twmei kabah si thay mak nga maansei nunc hei, kabah thay mak nga bammei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng rui advance swna prophesy lou. Ngai kan ni sa, Zakaria ni sa, Mpeyna prophesy swlou. Tiki sei Isaiah khou, riak 66 chapter khou Messiah guang nimei lam khou prediction loumei tuang Bible bam e. Nthuk khakmei major prophet. Hei tuang lam hei, hei tuang bam hei, ai kahaw ram hei tuang Bible bam na hei, Ravguangc rui kanow lam introduce loumei tei, aniu khang tiiloumeipu hei the. Twmeipu kamei khat rui saloumei latkaeng tei, meic guayna khou share sw ni zang Bible bam ai refer sw ni. Kumna, sai tingzin hei, mi guangc hei nang rui laalou mak ge ta thu, nang tuang panty khou guang satow mak bam e. Christmas observe swna bam sini, Christmas hei, kum sa ni, Christmas hei aniu ngaina bam sini, sa rey amei tu kumna aniu tuang lulung hei, kaganv kumna spend swloumei tuang thiak khou Christmas swna bam nuh e. Hei zaeng khou nzianmei nunc guay, sai tingzin hei mata khat na khat, kaganv bam duimei ni tanow bam kum ni tina, mata khat na khat meic guayna khou kariaklou nimei hei, sai Jisu Khrista hei, Christmas guangmeipu hei, kamei thow, thow cho twmei hei, nang khang thow cho twmei hei question lat khan sw, meic guayna kakhan khou, nang rui asei ni bang kahak hei ni, katuang guangcdic khou, spiritual kingdom khou, you can be a part of his kingdom. Nang katuang guangcdic khou tei, nang member citizen khat sw ta khou ni kha khou, nang rui ntuang lam khou confuse sw bammei the, bap ta chak mak bammei the. Jisu Khrista tuang guangcdic khou tei, invisible spiritual kingdom swna at tau tau ni, tau tau hei, how makmei bumaengc tuang guangcdic swna kamei rui rule swna bammei guangc bang khou tei nang katuang guangcdicmei maansei sw ni e tha, you can be a part of it. Nang asei ni bang hei, nang guangcdic maansei khat khat sw ni. Tiki, suai mana, kamei guang datmei ganv khou, in his second coming, guang datmei ganv khou, visible kingdom khou, millennium khou, or eternal kingdom khou, for eternity, tingsaeng saeng khou, guangc swna kamei bam mak. Aniu literal, aniu na, kaguangc, kaguangcdic maansei swna lung puni. Mi khang tei, asei hei bumaengc tuang, how makmei guangcdic tuang citizens lung khang kage nai the. Kummei thu tukumna lung khang swna, Jisu Khrista rui taloumei tei, Jisu Khrista hei guangmei Messiah, sei pualouna bampu hei, akhou pualou tho, aguangc swlou tho. Kumna, kamei rui theiclou kanmei tei, aphaan khang, apaap zaeng khang, paapmei zaeng khang rui, kai theiclou tuang the. Ringcthau datmei tei, kamei rui, ata tinzilou khang, justified. Justified twmei hei, tinziloumei twmei hei term thu hakmei tuang. Hei tuang term hei mpeyna thuk de. Ki aniu rui duina thay khang, aniu ta Ravguangc nac sw khang, Ravguangc nac tiswloumei kiu, kamei ringcthaumei tei, ringcthau datmei tei aniu ta Ravguangc nac tiswlou khang the. Aniu tuang paap zaeng kamei theiclou the. Ringcthau datmei tei aniu ta tinzilou the. Tinziloumei means, aniu hei Ravguangc nac sw the. Kummei ta sei ni bang hei, nang tuang khuay lam khou, nang rui matatna bammei tei, maansei hei, katuang size cham makmei kum, colour cham makmei kum, lungning cham makmei kum, mi tuang puatrit bai baina nai tuang the. Sei ni bang kha khang nang tuang puatrit tabui nai cha thay mak e. Tiki Ravguangc tuang Bumaengh rui encounter swlou diu, Ravguangc Bumaengh rui kachulou diu, illuminate swlou diu, Ravguangc Bumaengh rui nang lungning khou, aniu pat dat nimei ganv khou, kalummei ganv khou, matatna bam khou, asei Ravguangc tingkum phay ta chanei hu thangc rui predict swlouna, tingkum singnei hu thangc rui, Jisu Khrista hei guang pualouna, katuang panty aniu khang tiilouna, lungc guang kampu ta ai kaganv ding saengna kabah thay mak khe ke. Akhang rui ding hei ke. Paapmei khang rui ding hei ke. Atuang paap guay, Ravguangc le. Atuang paap guay nang rui, akhang rui nang rui cross theilou the. Aguangc swlou tho. Akaipouc swlou tho. Twna nang invite sw tho. Sai zingbangc tau instant, tau khang ding kak khou Ravguangc tuang Bumaengh rui nang ta katuang guangcdic maansei sw kalou khang sei hei kaganv nai bam the twmei hei latkaeng salouna mi tuang message tang hei luaimei sini the. Guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaimei sw di tuang the. Pui ravsuina rayloumei khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho, kingloumei guay khou ni. Pary tuang kathuk gaymei ta rimlouna Ravguangc tuang suaihiam lamei sw di tho, samei salou ni the. Jisu Khrista Ravguayna Kaipouc twna samei tuang latpy bangc khou kage naimei nsun sei rak kailou kan the. Mi tuang nsun sia tuang gaymei karik tei aniu khou rimlouna, chalouna Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei nunc sw di tho, samei salou ni the. Kumna, tau hei, aniu tuang evangelist khou rui aniu field tuang report kan sa hei khang tow puni. Ravguangc ta daina thuanc ku the, sei hei aniu guay kaneimei tuang tingmik swna neihlamei Christmas laatow the. Kumna arammei tuang field Kaguiluang khou aniu ni dalanei tei ngai suina ngailou the. Kumna mi tuang report tei leina sini briefing swlou ni tu tuang the. Kumna meic guayna ni king ni bam khwan e, kalam thu aniu tuang field e, aniu huayneylouna, rav kalumlouna, tii patlouna, aniu tuang sindui pat keylouna bammei bam zaeng khou rui mi tuang report tei king ni bam khwan de twmei kumna lwm gay e. Kumna kala tei kaganv rush lang, kumna pary tang kaganv tiiloumei mpeyna akhang ni gay the. Kumna aniu tuang speaker rui pary gaymei ni raclou ding the. Mpeyna thuanc ku the, suaihiam laatow the twna la the. Kumna aniu guay tuang field Kaguiluang khou tei aniu Christmas program kasiam thau rap khou ruina luai damei nganvna ra puni, pary suang ra saengmei na ni. Kumna function chairman, secretary khang kapana aniu guay Chaiphun Sibiluang kamei senior katai nang se kum ta function chairman swlou tho twna kamei swsuina swlou ding the, kumna Gayzaenglou Kaguiluangmei na the. Mei na the secretary lou twna kanei rui zay suina zaylou the. Kumna date 23 nung ta aniu guay Christmas collection tat the. Christmas collection tatmei tuang video clip titna ni arammei tuang church khou tei, group khou tei tiipulou ka tuang e. Kumna aniu guay collection hei limited swna kala tina list swlouna tat khou na tat thau tuang e tiki, tat thau tiki, tat bu khit hei thau sw tuang ni. Lau Lakshmi tu charynmei tuang interest. Bomb pi za rina polythene niw khou tat zimei tuang e zay bam tuang. Nang zay bammei tabui sw ne tiki. Thay puni. Tabui ni sw bam tuang. Collection ta thau ra di mei ku thau na puak thau ra puni. Luai thi ni. Maansei guay hei. Aniu ni bam ta nuh mak kha. Kaguiluang ta tau ning cho. Tau kum bam rap puni, chimei kum bam tan bam tuang ni na kiluang ta. Kalou Kaguiluang pui guay hei zauc kala. Mei ngai ngai de. Mei ngai ngai de. Sei thu ngai de. Chum the. Sei thu aniu ngai the. Collection ta thau the. Ganv chui bu. Tatna, sw thau the. Mi kumna, tiipa lau tho the hei, non-Christian mei guay nganvna, neihlana enjoy sw lay tat tuang si. Aniu ni kahaw na. Kumna, khapui kai khou tawang ra. Thuan kau tho, thuan kau na mei chai ta nang gandai kau tho. Sibiluangmei chai ta, nang kau tho. Chai ni kau tho kau the, kala kha kanei thu kau the ki. Happy birthday tu joy tu ding cho, kamei rui joy tu rey ra. Aniu lasa dang mak rap rap ni, mi nuh mak. As aruak tha ram kha ko kani nuh mak khe, gay khe. Pastor kau tho, kau tho, nang tu na. Ai ni apanty khou first tina mi nung tu ra. Kau the. Kakai building khou na zauc ra. Aniu tan ni, aniu Christian mei kai khun khram khana. Christian, nang Christian mei kai khun sin ni ding chi. Aniu Christian mei kai lang thu, church lungc khou, tiipa lou thu kathiu ru khou. Kumna kakai kakai rui ne, ngam ngammei ti phay kei thu, aniu thu once khou. Mi tu ni sw ru khou na church lungc sw tuang the, kumna kakai kakai ngammei sing ru ni sing sw ni. Phay keiloumei syan bou tia, to nam lu zu tou hui chi. Aniu ta thau mak khou rui interest nai thau thena, syan bou lun zauc na. Kai ra khou ni, kai ra. Ai aliau, yang, tuang the kaling thu mi zat ni ni. Mi liau si tuang chi. Kara. Gut the, TRC mei kai khou. Collection hei khou the, khou na. Aniu ni neihlana tii palou ding the. Tii paloumei tei swan kau tho, twna ai kau. Kau thau kakai building pana tin da kaluan kathumh. Mei kai building kaluan kathumh na swlou bammei. Next khou thu kaluan chanei swna lungc kan di tho. Happy birthday. ta rou, joy, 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 zin, zin, zin thau rou ni. TRC mei pui nunc, TRC mei kra pou nunc ni ha, mei bou dap lak, akai thu ni guang nung dui. Akai thu ni guang nung dui. Mei gei khit, gei khit thau tu ni. Gay the, tar khou, guang the, guang rau. Mi kai ngaumei nai twmei ai thay na. Swan kau tu kakai khou ra gay, gay, mi kai khou sw bam ni tho, swmei nuhmei khat si makna bam ni tho, tw rau khou. Joy, joy, joy tu khou rau khou. Akai thu ni guang nung de, akai thu ni guang nung de, tw ni. Gei khit, gei khit ai, karapou khat, TRC mei karapou, hei uza kai ba kaniw ni, social worker guay ta thei tut de. Aniu Ruangmei, leina mei sa mei daihmei guay ta. Kamei ni social worker de na, TRC khou kalat tat pui ni se, lairik ni heimei pui na. Mi karapou hei, taka num khou akai khou. Kana kai khou na tana aniu ta khang tu sw na. Taka num khou daeng ni gu thiu. Kum the pou, mei cancer patient ni na. Gu the, gu na siang ta kha thau the. Kha thau na, swan kau thau the na. Apou khou ra gay, gaymei tiilou kan di tho. Swmei nuhmei mak kan di tho. Tiki haplou tu ro ti swan tho. Haplou tu ro ti swan thau tu, swan tu, swan dat, mpat kei dat, mpat kei dat ni. Kai lak peyna tat the. Tana aniu guay. Nei lak ti da. Meic guayna ta gay the, ta gay the. Dau Lakshmi tuang bomb ni kap ngam the tau tho. Han guang na ra khou. Han guang na na church khou gut the. Church khou gutna aniu guay neihla the. Meic guayna neihla ngam the. Tingthai dui la thu. Tingthai dui la na, tingthai dui zang na. Syan tei pa thu. Tu tei na function secretary kanei, aramhmei treasurer pui, pa, pa, tau na pa ngam mak khe, lakhwan pa thu. Syan duam tei duam thau kamei ai how e na. Azu cho twmei exact tu ai thay mak khe. Lak thu tang chang bam puni. Salou ngam mak khe. Peyna kakha pading the. Kumna Christmas khang tingkum pum thu, aniu syan nei na, sponsor church guay khou. Aramhmei khou ni nai, Dimapur khou ni nai, seikum nai mak khe ni si. Seikum nai mak khe, aniu kum khou tu, ai nai dam mak khe, ai ni kaniw sa ding the. Tau thu aniu ni thiam bam si church ni tiki, nangniw ni church ni tiki tau thu nangniw cha cha nai nu tiki na sa puni khe. Ai nai dam mak khe, cha cha sw khou. Kum tei thu kei la thang tha khou, lupa 100, 100, 100 thang aniu evangelist guay ne. Kum ta kaniw kian. 100, 100 thang ba sin 10000 tang mak khe ni si niw ha. Kumna ngai thu ngai gei nimei tha, maansei guang gei ba tha. Kum khou tu na collection sw khou, twmei thau ra tuang the na. Kumna Dimapur mei mission director tei akhou la nai dou nai tei phone sw kei na. Aniu seikum ngai khang syan ni nai mak kumna cho. As, aniu nai dam mak khe. Aniu nai lian mak khe ki. Nai du tuang mak khe. Aniu rana seikum tu sw kan the. Gay the, swsuina sw thu, cha mak kum nai the, sa ngam de, twna sa ni e. Mi niw thu ngai khang thu tisui da tuang. Neihlamei swna de ngai thu ngai di ki, gatna sw bam nuh e. Sa samei tirap tirap ding e. Kumna peyna, aramhmei ni peyna khalouna ni. Kumna ngai guang nuh de, kei seikum thu aniu khat si nai mak khe. Kei New Year thu thay mak ge, kum sw. New Year khang thu sari lou ngam mak khe ni. Christmas thu cha cha collection, New Year collection thu mak ding cho. Christmas collection thu nai nai. Aniu cha cha sw kei de, kei New Year thu collection mak ge. Hei ti kum sw thay mak ge. Kumna, aniu ni maansei mak khe na. Siluan hei, aniu India khou lungc twmei thu, Hindumei country khou lungc twmei thu, aniu Christianmei tuang, Christianmei khang hei concern mak khit, mak khit, mak khit gu thina. Kum twna Christmas hei ngai ta kaniw khang chance tii dam mak gu. State government, exam hei date 24 phou tii ni, student guay khang. Ni dumei thu kakai ta tow dam mani hin si. Kumna khou aniu thu kaluan sa da tuang. Silchar khou bam guay na ni. Kumna student nunc saeng ni bam the, meic rau the. Kumna aram khou pu zuan ngang rap, rap bammei Pailapur thu rui na, Ringzanmei na nunc, Muktinamei na nunc, coat suit swna twna, lou lau na ga, lou lau na puat zuan ngang rap bammei, pu zuan ngang rap bammei, Ayurvedic tuang zuan ngang rap bammei nai ding e. Hei nunc tuang pu tei ai la zaeng tang tan ni na. Kumna ai kaniw khou kahan ruhna sanei khwan hei zaeng tang mak. Zaeng gay lang dana kum cho di e. Bung, nang nai san zaeng bam nuh the. Nang ngam mak zaeng the. Nang nai san zaeng bam nuh the. Food supplement de. Khatsin reaction mak e. Katuang kaniw pu ti zaeng di ai kaniw nap tu ni mana kang khuina swm he. Nap tu gaymei tuang si. Kum tu gay the na la zaeng na aniu peyna relation tei nai na. Kumna nangniw ngai bing ta khang. Kai ta pudai ta tam khe bung sa tuang. Kum tu ngai khang the. Aniu kum Pailapur kum bam ra khang the. Kai thu Silchar khang. Ngai cham ra khou. Tulou na. Kaniw ni neihla hak nai ganv charuk. Kaina aniu meic rauna bam khou ni. Kaina ngai cham chuina ngai chamlou ding the kaniw peyna. Performance suina swlou the, lu ni dawlou the, choreography mei tadilou the, peyna mapung pha hakna ngai suina ngailouna sei ngang da tuang the. Kumna, aniu peyna ngai suina ngai the, meic guayna rui hei neiloumei pang khou Christmas tuang speaker khang ni, mahei namsimei, kaina swmei, Zaengkhwan, Kamei hei MTh the. Kumna nang speaker swlou ni the. Tabui bui swan the nang ramh nang sw nuh mak khe ta tina gay the. Mission field khou ngailoumei thu suaihiam thui, ta nuh mak hui twlou tina gay the twna. Kamei ni bamna speaker sw suina swlou ni the. Kumna aniu guay ngai suina ngailou the. Twmei the kumna tithaylou nimei tuang the. Kumna aniu neihlana thu ngai the tiki kaleina aniu khou guang tang chang makmei samei hei, sei kaguiloumei pui nunc hei, kabam kazi thay makna meicpui daban bam tu si. Gaanv aruh dou kumna meicpui nunc naina. Sam thu kaguiloumei, proper kaguiloumei gaanv padeih pu nai. Mi khou tei another asei haploumei naina. Lan khou taw hei sister Ading kummei, mei the kaina kariuna kummei, kummei the taw hei akai singpui kummei, mei kum evangelist now nunc ni mei kummei. Taw pouzaeng kanow salou dat kan the, mei gayna khou dat kan the, meic gay khi khi thau di si. Kum tim tu meicpui nunc hei mpeyna revive sw ku bam tuang. Kumna home visit tana aniu raklou hang pastor nang permit ti thu, sw kei thu lou tina. Kaniw rana thak ta mak khe na, home visit tana ni raklouna sw ta bam tuang. Ai mpeyna zaucna neihla bam tuang. Hei guay tei nangniw tuang ravsuai pang khou rui tuang e la. Mpeyna mbu ku bam the. Twmei tei kumna salou ni tuang the. Kummei tiki ngai khou, akaina kariuna hei mpeyna active swna aniu tuang church khou mpeyna khalouna bammei ke ngai tow cham mak khe se kumna. Kumna mpeyna mi zaeng si the ai nungai mak khe. Kumna phone swna e lung gay riu de, raklumlou bam e twna sa bam the. Kaganv kakaipu swmei lansin lungc tui de. Hei tei neck cancer towna, chemotherapy swna, radiation lana, treatment ta kei bam tuang. Kumna matak khat na sini service gang na sw guanglou tho tei zauc khou, chai twna sa di ki guang nang mak khe na, doctor rui appointment tii dara, chat dara ra bam na. Kum thena, mi khang tei kaikhunc rui salouna ni huayney ni bam khwan the, aram khatlou khou. Ki, asei ni ningtow luailou da khou tu tuang e. Akaina kariuna kakaipu lansin lungc tu e. Mei hei cancer kaguang khou patna chemotherapy swna bam e. Kumna Christmas tuang offering, Christmas table offering nai rap ding cho, hei za tina e ta program hilou tina. Akai thu guang ngam mak khe ke sai, tina nang tuang account kaplou ni de. Kum sw dari thu, nang kai khang aniu church nina, tina sin zauclou ni bam tuang the, kum da nang the tw sa di, tina khang de twna kap, lupa 1000 ra kaplouna. Kakai tei guanglou mak khe ke kakai tuang contribution tu phang ding e. Kumna mi khang twmei guayna huayney khalou pu o twmei kumna salou ni tuang the. Kumna New Year thu ai kai dat tuang mak khe dui twna suti lana ngam tuang the. Lam thu New Year thu tau hei uza pou zaeng dai kai, akaina ana pou zaeng dai kai ni gu dat pun the, uza nam sw rei kai ni kai dat pun the, kumna astau bam hei saiphun le anei bam tuang the, zaeng khwan le aniu ganv thumh bam tuang the. Kumna aniu hei zaeng khwan ni, karam thang mahei nam si thang, New Year khou thu speaker ta dat kan ni the. Kumna ai ta ni aram thang speaker lou thena se kum thu, nangniw guang dana sw khang the twna e gay the. Twna thu sa bam the. Ai khou ni kai khou thu kai kai nuh ni last nungc ni ata loumei ni. Zaeng khat thu kai nuh de ki, kai zi the twna e kum. Twn hei New Year bai bai tuang ahu ra ni mi speaker guay tuang pari ni ai king hung ki nai tuang king ni tuang. Kum thena ai se kum kai tum khe de, nangniw bam bammei ngai sw ngai tu de. Uza kaikhunc kanei thumh guang ni de salou na. Okay, nuh the. Tingkum pum ngai bam tuang ning cho sei kum khou thu kum ni thu na ata release lou thena. New Year thu kai thumh mak khe. Kumna mi twn hei kumna ngai sw ngai bam the twmei tei kumna sa bam tuang the. Kumna aniu kumna gayna, takeimei aniu khang ngai hall the, aniu khang ravkai bam khou aniu khang washroom mak ge na si. Ngai nuh mak ge na, dui mak ge na. Tabui thang ngai khou tu, kaphian pat pat kaphian khou Zilla Parishad office la, hei Niki Lipui kai tuang office tuan nang ta. Hall khat nai na kati ma. Mei nei ro khou, nei the kum tei tu CEO khang kaipat ti ro khou. Lupa 700 tuang cake la the. Lana CEO khang ti the, CEO tu meic gay tuang. Nu de kai mak ge, president pu hei mei si tuang si, mei BJP ti nai sa e. Ai thaymei tu, chai zi sin sa tuang ni. Mei BJP ti mei tu, aniu Christian mei tei, nuh mak na the. Mei pu rui the, gay makmei sa tuang. Ke president tuang tu CEO rui dai dina. CEO khang kaipat tina nuhlou tin tu kamei ni lat tu sa ngam mak khe. Aniu kum gathering bam khou phou, phone sw guang tuang ni ni. Pung zu phang niw bam kha, thak tu. Twna ni, kum sw tuang. Mei ke aniu ni, kakhang suang dai mak permit na pat tuang the ki twna. Sw kei rap tuang de. Kumna gathering ni bam chuyna bam the, tat tu ni tu chuyna tulou kaning the, kumna ngai chuyna ngailou the, kumna New Year khang ni meic guayna kalum khalou dro, bu layna, akaina kariuna ganv lansin lung, kakhang tei buna meic guayna meic nei tow tu pu o twmei hei. Atuang report le prayer request khatna salouna duaimei sw ni the, meic guayna khou rana siamloumei sw ni tho tuang pu the. Tiki nai de pi zaeng khou rui na, mpeyna detail swna salou kan the. Meic guayna chungam kan the twna ning he tau thu. Nungaimei na swlou nimei Cecilia kamei tei ganv ganglou lou zauc lou. Mathangc khou guang dat nimei tei, aniu tuang chowkidar kamei tei ni chamdalou bammei ti tei, hei luai rap guanglou khang kan tiilou tuang e. Panty chang bam ta, ai rui makum, katuakmei le, rianloumei, tingmei kathuilou e. Ravguangc rui kaganv kathui, ata nduang akhang matchunmei le pumtan tiilou e. O Jisu, nang hei gay e, o akhang layliangmei e. Apanty lam ai thay mak si. Nang ata kadanlouna bam e, twmei thangna thay e. O akhang Jisu hei gay e. Thow guangmei guay ta, nang rui lat ru, nang rui nzianloumei lam tei, kaniw rui nda bam, suaihiamlou khang, nang na aniu kaipouc nang ta, niw masang kiu tho, he Jisu nang na le. O Jisu, nang hei gay e, o akhang layliangmei e. Apanty lam ai thay mak si. Nang ata kadanlouna bam e, twmei thangna thay e. O akhang Jisu hei gay liang e. Sadrak le karup nunc ta nang nduanglou, guang nimei panty chang luan khou, niw ta nduanglou. Hei kaipouc mi na ai guay e, nang danv ti thuanlou. Niw masang kiu tho, he Jisu nang na le. O Jisu, nang hei gay e, o akhang gayliangmei e. Apanty lam ai thay mak si. Nang ata kadanlouna bam e, twmei thangna thay e. O akhang Jisu hei gay liang e. O Jisu, nang hei gay e, o akhang gayliangmei e. Apanty lam ai thay mak si. Nang ata kadanlouna bam e, twmei thangna thay e. O akhang Jisu hei gay liang e. Panty dui kamanmei puan zing guang pu khou, Nang maswn rui man ngamna diu si pu khang, suaihiam singpu o kazanc khat kaswna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin puni. Suaihiam singpu o khat kaswna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat kaswna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin puni. Nang nritmei puat phungc tan tan bam tu so, cross tei phungc khang nrit bam e ning tu so, suaihiam singpu o lwmsimei man puni. Tingmik nai bam suan nang lu suan bam puni. Suaihiam singpu o khat kaswna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat kaswna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin puni. Meic kaipuat le sialan nang hou hou pu khou, sa ngam makmei lan Khrista tini ning o. Suaihiam guay singpu o sian rui liu ngam ma, kau thang naimei nang sw le tingkauh kai thei. Suaihiam singpu o khat kaswna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat kaswna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin puni. Guayna pan hei ro. Jisu pu khou nthiam ni dai ni ping rio. Lung gay rio Ravguangc bammei kabam tui khou, suaihiam singpu o baanchara guay thaylou ni. Nang tuang suang duan suaipui nganv khou lou puni. Suaihiam singpu o khat kaswna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat kaswna, kaipouc taanv guay khou tei nang khang srin puni. Ngai na thei the. Tau thu, aniu nzianmei, aniu tuang brother, Gailangampu kakhang kan tiilou the. Kamei bammei tei kai ngalou tho. Guayna ta gaymei zingbangc. Mpeyna khanei nai, sa e aram Gailuang Baptist Church khou, aram Phaluang thangc ruina, mei tuang Christmas tuang kham ngai hei, ngai cham khang twna, kailoumei lungc khou, aram khou, ngai chammei mpeyna khang lamei nai ni the. Kumna aram Phaluang khou ruina kaimei kaikhunc kanei hei kailou the. Asei e Kungrei kai kaikhunc khatni, akai Gailanngam kai kaikhunc hei, kaikhunc kanei swna kailou the. Kummei lungc khou anei ni, hei tuang Christmas khou hei, ramh khat thu anei ni present swmei gay na, cham kariu lana, anei hei, practice ni, so hak ram khe, kum bam sini na thu, Ravguangc ta thuanc kuna, anei lungning khou rui thuanc ku ni chang a, lana, kumna, thuanc kumei tuang, lat kang katinna khatni, lu akhatna hei thu, salou ni the twna anei kumna dingthau tuang e. Mpeyna kha, kai hak ge aram, kaimei ganv khou, aniu tuang nam hei ni mpeyna kha, kai hak ge. Khatni Christmas tuang program hei ni mpeyna kha, kachuina, samei suanmei kachuina khou, khatni aniu tuang speaker, guay ruina, tuang la kang gaymei, mpeyna kha, dinc patlou kan the. Mpeyna kha suaihiam laa tow the twmei ni kumna salou ni the. Sei tuang Christmas khou ruina meic kachuina khou suaihiam nai kan di tho twmei hei, kumna aram Phaluang thangc rui kaimei zat thangc rui khatni aram Phaluang Baptist Church bey thangc ruina neihlamei tuang salam tw ni kumna tiilou dat ni tuang the. Kumna sei hei meic kachuina ruina guanglam bammei ganv khou anei ruina salou nimei hei kumna lu khatna kumna salou ni he twna kumna tingthau ni tuang the. Meic guayna ruina sw bammei lu de, kumna zingrip ruina ni kumna swlou bam e ni pupouc swmei, Never Grow Old twmei lu tei nei ruina kumna swlou khang the. Kumna meic guayna ruina kingchuina kinglou pu tho, kabah tei kumna king khwan, gay mak khwan sini, kumna kabah tei kingchuina kinglou pu tho twmei hei kumna salou tuang the. Track tei nai the kumna palou pu tho. Nei lu tu swan thay mak e, kum e tiki, aram namdai lou mi tuang lu ga nai swna, kui ruan kei ruan ngam bammei nai hei, nai ta hei thaymei mak khe. Kummei ganv khou, tazuangmei na ni, kasarimei na ni, ning bammei tei, namdai loumei lu ganv de twmei tei nai lun na kha lelou khang kha thau tuang de. Lu tu swan thay mak khe. Kum e tiki khat le khat ta nzianna, khat le khat lun thayna lung bam khang khat thau dinglou tuang de. Kaimei lam ai sw e, ai kiu kumna tuang kai gaymei e. How ta Jisu kasam, howmei khou theimei ma, hei ram khou kiu niw thiak za lak e. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu niw thiak za lak e. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu niw thiak za lak e. Agu pan tiduaina, aloumei swanlana, aniu ryanra guaylou kei tu khou. Katuakmei guay guayna, aniu thuan kariu ni, karui kanmei guay le swan sa ni. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu kiu thiak za lak e. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu kiu thiak za lak e. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu kiu thiak za lak e. Thiak za lak e, thiak za lak e. Hei ram khou kiu thiak za lak e. Gay the, kumna tau thu, aniu kariangmei gay nuang the, aniu tuang kamung tuang, kakaipouc pey nei, biak thangc rui, committee biak thangc rui kage naimei, salou nimei le kasang naimei tei salou khang kaganv tiilou pi tuang the. Mei tang kani tei tat bammei ta khou, mei tang kani tei aniu Piangmei lu, Hymdaih lu, Khristian lu zam kasing phay khatna chanei. Mei tei aniu swan chamlou puni, kum tang e tei Piangmei rai suai suailouna kariangmei tei aniu tuang deacon rui laalou e tei aniu tuang kaganv hei luaimei sw puni the. Kumna committee biak thang rui laalou nimei tei guanglou khang kalou pi tuang the. Thuanc ku the, lu gaymei, lat gaymei mpeyna saswan kailou kan the. Mi guayna king suina kinglou, saswan suina swan bam ding the. Heikumna taw thau dingmei thu, aniu tuang speaker nunc khang rambiumei tuang kaipat ram mak e kum sini, kaniw mpeyna lesson plan swna kaganv gutna aniu mi tuang ngai khang rui twna, kaganv rey palana zip khang tu khang thay mana aniu khang rui twna ryanra sina kathaylouna aniu khang gaymei pari 24 nung thu ruina ravsuina raloumei nunc khang, just a token of love, ramh kiak namei thuanc ku the twmei tei kumna committee biak rui tiilou nina. Aniu tuang function chairman tei kumna guanglou pu tho. Kumna kaganv sw maan mak khang kumna katumc mei mei na kum kai ni the. Kumna program khouloumei tuang luan kumna kum pakailou ni the. Kum thang aniu zianlouna guanglou tho. Kumna reymei khou aniu tuang senior pastor zanc sa rap sa pi ganv khou pu puan nang kamei mei zianlouna, mi tuang gift na hei laalou pu o. Kumna mathangc khou samdan dat khang, aniu sei Zimang taw raclou kanmei, RK Pozuan, Ndip kamei ni pari gaymei raclou ding the, zianlouna kalung guanglouna pu o. Mi tei luai dat kani the, pei biu pei, nang ni guanglou pu tho. Guayna ban hu sin lou o. Pei biu pei bam de ni, o, bam he. Taguanglou tho, kumna taguang bam khou, aniu tuang, Oja Luatkhamang, Mdip, kamei ni zianlouna kalung guanglou pu o, mi tuang gift na hei laalou pu tho. Kumlana, mi tei luai kani the, aniu tuang Sunday School Superintendent, aniu khang pari gaymei racloumei R Poukham, mei ni zianlouna guanglou pu o. Gay the, kumlana, zalou Khamang guang hei ni, okay. Guang laalou pu tho, kumna mi tang luailou kani the, R Poukham, mei ni zianlouna, guanglouna pu o, kumna chakhwang swmei, aniu tuang ginpi loumei, kazanc sa, rau sa pi ganv khou, Tiankailak Rokmei, chairman, Namdailuang. Kamei ni bamlou the, guanglouna pu o. Taguang bam the. Mi hei ramliumei tuang ram mak ge, kummei tiki. Zianlouna laalou pu tho. Kum the, pei nei la the. Kumlana, sei hei, aniu mi tuang ngai khang rui, kapaeng zaeng thang rui, nam baih baih thang rui, zianna guang ngai chamlou khang twna guanglouna bammei, nam kang ai ruina record swmei lungc khou, 15, 15 hei kumna ai record lou e. Kumna number 1 khou Abian, number 2 Kaguiluang, number 3 Karuluang, number 4 Chingkau, number 5 Kaimai, number 6 Sangzi, number 7 Fulatol, number 8 Tamenglong, number 9 Hailakandi, number 10 Khoupum, number 11 Imphal, number 12 Thoubal, number 13 Ruangdai, number 14 Rengpang, number 15 Phalong. Mi hei ai ruina thaymei lang the. atuang record khou naimei lang the, kumna watmei nai bam ni nuh the, kumna aramei lu guay, ani paeng thang rui, mi tuang ngai khang guangloumei kaguay ta zianlouna, nangniw khang aniu tuang senior pastor rui ni, huayney mei ganv ta ni laalou puni, kumna nangniw guay tei mi tuang nangniw zanc tei ai sa dat thay mak khe. Kum thena mi tuang ngai khang rui guangloumei kaguay ta zianlouna, mi tuang stage khou hei line up swlou khang nangniw ta kau pi tuang e. Abian thang rui kaimei, Kaguilung thang rui ngakmei, Karulung thang rui kaimei, Singkau thang rui guangmei, Kaimei, Sangzi, Fulatol, Tamenglong, Hailakandi, Khoupum, Imphal, Thoubal, Rongdai, Rengpang, Phalong, hei lang hei, hei ruina thaymei lang the. Ma zianlouna, ta kalung guanglouna pu o, aramei lu ga nai kani guanglouna pu o. Niw zanc hei ai gayna record swlou mak khe. Guanglouna pu tho, meic zaklou rio, guang a, nangniw kaipu ta nuh guanglou tho, nangniw kaipui ta, nangniw nang munpu, nang munpui, nang taw, nang na nunc kaguay ta zianlouna nuhlou tho. Nangniw khang ni huayneymei ganv nai puni the, kumna mi tuang stage khou hei lung guanglou. Thuanc ku the, guanglouna bam gaymei kaguayna ta. Ai rui thay tak makmei nai bam puni, zianlouna kaikhunc khou bammei nunc rui thay sui bam tuang the, kumna di guanglouna pu o. Thuanc ku the, nangniw tuang gift tei kumna laalou e the, mata khat kumna dinglouna pu o. Mi kamkuak hei, ramh tu gay gaymei lou nang tu ta tho tu tuang the. Kumna program committee rui camper makmei pickup sini extra lou nai ni so. Mi tei, mi gari za ta full swna khat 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 khang puat karak tik tinglouna New Year khang ngai suina ngai ta tho, naimei makmei phungc ta tho twna puatlou ni tuang the. Kamei tiki guang tak makmei nai bi zaeng khou ruina mi tei swlou ngam mak khe. Ma titinamei tuang ti the. Guang tak makmei nai thani zianlouna guanglouna pu o. Tak ngam tha, ai maansei ganv riktei duai hu, hui hei nai the. Riktei tang rui. Paeng thang bammei, guang tak makmei nai bo. Holung khou, paeng thang bammei, holung khou bammei. Paeng thang rui ngai, guang tuang e twmei guay ta zianlouna guanglouna pu o. Tang, tang e ni. Guanglouna ro, guanglou o. Alouna bam ni, kandauh bam ni, kumna zianlouna, Miss Kunglanliu ni guang bam ning e. Guang ho. Kumlana thang tei kanthau ni, alau ni nai the ma. Guanglou o, mei hei prize khang ta ni ni ramh mak ge, kumna hei nai chamlou kho twmei tei. Program committee bi hei na chamdanvlou bammei tei mapung phana takei nuh khang zianlouna guanglou o. Gay the, guanglouna bam ning the, nangniw guayna tapeyna thuanc ku the, kumna nangniw ngai suina, ngai mak sini, mi kailuangc khou thu, mi kailuangc khou tuang chaeng kumna thu ngai rui hei, aniu ni experience khat nai thu nai the. Kumna sini nangniw mi khang tei bears louna ngai suina ngailou ding the twmei tei, mi tuang lat bam tei phungc na talou ku tho. Kumlana taw thu aniu tuang line up tei swlou kan the, aniu tuang senior pastor rui kaganv tei raklumlou chapmei tuang ganv tei kumna laalou khang, kakhang ganv tiilou the. Peyna la the. Aram Namdailuang the, how zat zat nga how mani na na, aluang bam khou nai. Seng but dang ngat bam khou nai, ning bam tuang ta. Ke kai ke, Imphal bia than thu tat le, mei thu, Imphal tei thu thaylou, mei thu, aram kai ke, Imphal government na sa mei na na, adiu how bam tuang the. Kumna nangniw guang ngai duang ram khang tei, aram Namdailuang bia than rui, church bia than rui, thuanc kumei daw e. Nangniw guangloumei hei, suaihiam pu guanglou tuang di the, kumna lai. Kumna kakhunmei nunc guay ni, kalu ganv guangmei nunc guay kathu pum sa ti talou riu. Lat gay gay ni salou bo, suaihiam ni tiilou o, kataw kana nunc guay guangmei khang tei, rui dui bu masini, sinlouna, kakai ti talou bo twmei salou ni tuang e. Tingkum pum ni guang bam nuh e, kum sw ki guang lat lai ngam tw ra mak ge. Ravguangc ni kasaeng laalouna guangmei tuang the. Kakhun guangmei guay ni suaihiam phunglou tuang the. Church kani suaihiam phunglou tuang di the. Nangniw ta dat bu khou, ma gay tuang gaymei, suaihiam laatowna, pum gay rui gayna Ravguangc tuang hym lungcdak bammei nunc sw pung the twmei tuang latkaeng hei, khat kanei kumna salou tuang the. Tat tam bam sini, nang tuang riu gaymei tu rui, nang tuang zaupa rui, galouna, kaniw kai gayna, zauc guang zauc puau twna bam kanei tuang the. Nang nunc nalou pui the, aniu ariu dat datna, nang ta thuanc ku kariuna bam dat nuh khatni, nang nunc khalou pu tho twna. Nang hu khou, maansei hu khou, ding bammei nunc guay khou, nang tuang suaihiam kathanc tei tiilou pu tho twna. Aniu ringc bam kaipouc, aniu ta ganv kathuic nunc khalou numeipu, aniu ta lang guang nanmei Ravguangc, Nazareth Jisu zanc tei sana suaihiam nei tuang the. Jisu zanc khou rui, Amen. Christian charuangc lu thei, phay khatna padeih puni, luzangmei thei phay khatna chanei puni. Luzang khou thei phay khatna chanei, Christian charuangc lu khou thei phay khatna padeih. Tingkum ni mi thei lai kan the. Tingkum ni mei thei lai kan the. Kabaanc tei sin e, nuh makna tat kan the. Kabaanc tei sin e, nuh makna tat kan the. Hei neihla Christmas. Hei neihla Christmas. Guan o. Meic guayna dungc kailou tho. Aniu neihlamei Christmas tingkum kumna machunna nkhwanna guangmei tuang kalummei ganv tuang taw rui luai the, nkhamhmei service rui the. Kumna Ravguangc rui mei tuang mung gaymei tinthuiloumei khang tei aniu meic guayna thuanc ku khou. Kumlana aniu tuang kailuangc khou leader gaymei chapat khang, leader gaymei, future leader gaymei nai khang aniu Ravguangc phu nai khou. Kumlana asei aniu guay ma khou aniu rui nzianmei talu swmei nunc meic mpeyna kapaeng tumei ta lana kapui kapu kaikhunmei nunc guay tei nzianna guangna ngai ncham khang guanglou bammei nunc hei zumei nthuan kadaw ramei thei New Year tang rui tatmei ni nai bam puni. Kumna kaniw kailuangc khou guang ngailou lana neihlana kai tang dat mak san Ravguangc na zaylou kaniw khang kaniw tuang duan khang tei duan gaymei gay khang kaniw gana nunc guay guanglou lana tang nimei guay khang kumna huayneylou khou kum dat la tiki aniu thu khou nuh neihlana ngaina bam the tiki aram khou ruina kapaeng thangc nambai thangc anuh nunc kapui kapu daeng thangc ngai dat kamei nunc meic mpeyna nai e. Mei nunc guay tei ni aram kailuangc khou gayna hei guang dat tang mak san kaniw ta Ravguangc rui nduanglou kaniw khang kaniw khang tunu huayneylou khou twna samei hei kumna tiningtowloumei tuang the. Kum dat la tiki kala tei aniu tuang evangelist tuang report khou kana zanc tabui e, Lansinlung twna sameipu nau bammeipu tei meipu khang tei ni aniu huayneylou khou. Kumna huayney kei kanei ti thei taw sa pat kamei guay ta kage naimei guay tu huayney kei kanei ti thei aniu tuang kamung hei taw tingzin tuang kalum kaduaimei tuang kalum kariumei tuang ganv hei luailou nuh khang aniu meic guayna mi rak pat dat nuh khang tei ke ta zin nang church tuang deacon kamei rui kalumlou puni. Tingkauh thangc bammei, nzian thaymei ringhmei Ravguangc, Poubauhmei nang ta daina thuanc ku the. Nang rui ta kanmei tuang tingkum 2024 khou rui thauna, asei kum 25 nang rui gayna duang guanglouna, aniu tuang Christmas nang rui guang puanloumei tuang ngai hei, kahow thaumei khou rui, taw khamhmei tuang service nganvna nang rui khaulouna duangna tuang ta thuanc ku the. Poubauhmei Ravguangc, aniu mi tuang service hei luai pat ni ganv khou, nang mang ni guay khang, kage naimei aniu tuang leader rui paklakna, Poubauhmei Ravguangc, nau swnuhmei khang rammei thei, aniu tuang kailuangc khou leader gaymei chapat khang, nang ta thaymei bu thau khang, Poubauhmei Ravguangc, aniu nang khou nsinlouna hei ni kaimu tei nang rui siamlou di khang mei tuang the. Taw thumei tuang duan guay hei kahow thaumei khou rui na nang rui khalouna luailou the. Poubauhmei Ravguangc, masei kathuic khou nang tuang siam gayna tiilou di khang, aniu kan guay katei khalou di khang aniu ta thouloumeipu, ngampariri rimei Ravguangc, kazanc khou na yo tiilou puni nang riatloumei Ravguangc, Poubauhmei Jisu nthanmei zanc khou hei guay tei kun hei nei e, Jisu zanc khou rui. Amen.